Kardom don marle tu puthot pini nali tumhan Karbi Lamlir Ingkung-13 mate Karbi Lamthe Ajor Ingkung-13 long nali tumhan kurbang tu laben kardom se pajerik lo kardom laben don marli atum nali tumio sila nili YouTube channel long kahumri milang pute nili YouTube channel subscribe ring tira pansu nili phaning bathe duni ring tino tangte pini ki cheng si alam theli tum charli pon iklo nang labang ke langlar aphan ke arbung arphek kerong ke pon tulo adun thu alam thela labang ke langham poke lang akung aklam hansi pudan don marle tum adun thu alam thela labang ke larta pu alam theke penangan gache thangdo sitame larta phan ilitum Karbi Lamthe Ajor penke oso aklimso mate bihek auso bhansi kipuda normalle tum aduthu kenang sorolam thela bangke ka pleng puke kasu bhansi pudam lo mate kachudeng I ahormo bhansi kipuda aduthu alam thela bangke karchut puke ke hoy ke pangchim mate pachi hingboy phansi pudam dormale thum anuthu kenang sodalam thela bangki penangan chethang swaro sutung mangbong penanga chethan padu kadai opai kadai na pupumari di la kadai palam theke jirpi akhir kipi mate pasenak damalam the phansi pudam dormale tum aduthu kenang sodalam thela bangke klong klo puke tirthe kahache amahang ke thek abhangse ki puda don marle tum pini kijutsi alam thela bangke kenglong puke akeng aset kawi ing namaju ke do mara rapi bhansi ki puda si don marle tum ilitum Karbi Lamlir lapen Karbi Lamthe Ajor pinang an arsik krung alam the ke charli pon ik nang ja kenang sodui kola jasme pet pudam lo nang kirko phane kopuson silitum Karbi lam champlak pen ki pudam ik jima lasodon thu kindu phan kopuson silitum Karbi Lamlir pen kirpon paduna jima hei huela kladak pen kachini ponlong je phan puthot nili YouTube along Karbi Lamlir Ingkung-13 along le puthot litum chethan chimung ponik lona pinike lam pen le ribik chegluna kadok hemes me dume thak me kardom